Eh, kawan, jan tingga 10.000, kawan. Nanti yo. Deh, mano ah? Weh, kamera rancak. Ah, jam 2, jam 2. Eh, sabulan deh. Sabulan deh. Ah, tu foto aia mintak den yo. Awi den ko. Oi, lampu ko den agiah se ah. Bia putiah den siko se, muko den ah. Ko den agiah ko se ah. Bia gagang situ. Jan laptop langsuang yo. Nah, sakalian se lah, Diang. Den ka mano, ah? Bapaknyo dia. Ah, kadang tak. Wah, ang disuruah mangaji kamari, ah. Pulang, ah. Pulang, ah. Pulang, ah. Pak Bus mancari tu, ah. Iyo, Pak. Pulang, ah. Eh, kawan. Eh, kawan. Eh, kawan. Eh, kawan. Eh, kawan, lai. Eh, kamari kawan kini jo, umang, umang, ayo lah, Pak. Ni, Iya, iya. Out from the other side, I must have called a thousand times. Ah, Bang, jago lai. Main-main lah. Yo. Ni ado Honda, Honda baru. Den alun jago lai. Oh, alun jago Arman lai. Baliak lah. Ah, baliak lah. Lah. Deh, usah bon lai. Bon apo? Malu baun ko. Cium lah, cium dah. Jantung berdebar-debar, rasanya tak menentu. Ondeh, pandai kanai bantai. Eh, nan lauk mati ah. Padang ko ah, baru dini duit ko ah. Deh, tambah lo liak. Salah stick den kiro dang yang. Ko stick batua kiro ya. Eh, patuik lah kalah den. Ha, apo juo lah salah lai. Oh iyo, siko lo. Datang den preman siko. Tak tiang lah. Ado tiang dah. Abih bali mang-mang tadi ah. Tak ado tiang doh. Eh, lah miskin nang pak den mah. Lagi tiang ah. Bawah. Makasih dah, makasih dah, makasih dah, makasih dah. Ngeng, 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 ngeng. Oi, den lewat nah. Dak ka palak den. Den sadang banyak pitih ah. Oh iyo, iyo, Diak. Sorry, Uda. Mintak Uda pitih 10.000, Diak. Ah, ko ah. Den agiah pitih. Pitih den 20.000 ah. Jan lupo baliak an. Kawan, jan main game jo lai. Baraja. Bisuak UAS kan? Ingek urang tuo di rumah. Eh, jan baraja taruih, panik baraja mah. Tahu mano santiang. Jadi den nak UGM dah. Ni, rancak cewek ang lai. Wah, indak dah, den gagah. Tu cewek den rancak dah. Mang, urak lah. Jomblo lai. Eh, miang eh, bantu aja lah. Ha, ha. Eh, gadih lai. Tak siaro. Eh, belum, belum. Memang a salah samo jomblo, Dang. Jomblo itu pilihan. Ingek, men, prinsip, prinsip. Kayang mah. Deh, taragak deh jo kampuang lah. Galak-galak basamo, maota-ota di lapau. Taragak samo kampuang? Yo. Maota-ota di lapau. Ah, jan buka Instagram lai. Ah, follow ko. Ha. Elok follow urang. Ha, caliak paja, follow ah. Aden yo lah. Ya, iko video kami yang katigo. Terima kasih untuk kawan yang nonton episode 1 dan 2. Terima kasih kawan sadonyo. Mohon maaf untuk kawan-kawan, video ko agak talai di post, soalnyo ado masalah ketek lah. Waduh, sudah. Nah. Untuk sanak sadonyo, jan lupo di-subscribe video ko, tu kotak warna merah tu, ah. Jan lupo di-klik di sanak yo. Subscribe, subscribe, subscribe. Untuak dari sanak ma-subscribe video ko, satiok kami ma-post video, sanak langsuang diagiah tahu. Kalau ndak sanak subscribe, tibo lah ati kami. Yo, ibo ati kami, ya kan? Yo. Yang kaampek. Tunggu video kami selanjutnya yang kaampek. Mungkin yang kaampek ko ndak yang carito batele-tele. Mungkin yang kaampek ko akan menceritakan sebuah kisah. Bacarito, ado temanyo, satu tema, dan tema tu kami kambangan. Nah, itu videonyo. Ndak main lele doh. Dan intinyo, tetap kito mambanggakan urang Minang, jalan carito tantang urang Minang. Pokoknyo, baa lah, kito bangga urang Minang. Sekalian follow Instagram kami, pertamo, @NoviArman82. Saiful318. @HasbiHawari07. Dan Instagram aden, @AanPutra_. Itu di Instagram tu kalian bisa caliak video-video singkek, video-video yang lumayan lah, bisa caliak. Dan yang terakhir, Bangkik Batang Tarandam, iduik julu Minang.